bwskangni Greater Tipraland ni choba chwng khainai. Tei bwskango chini kwbangma dal bidal program organize khaijak tongo. Bwskango prothom puilano bike rally kaisa organize khaijaknai joto district o. Omoni pore chini Delhi movement bo tongo Greater Tipraland ni bagwi kotor kaisa movement Delhi o chwng khailainani hwnwi je siddhanto nahajak tongo. Ang tini je YTF ni wngwi president wngwi joto je district committee ni je president, working president, vice president, organizing secretary, finance secretary tei joto member rokno ang congratulations rwo, jotono hambai yapharo norok bwskangni salo o chini Greater Tipraland chobani bagwi teibo kwrak khe samung ma khainai, teibo seriously samung ma khainai. Ektano chini issue Greater Tipraland issue, omono chini paithak demand, o demand no bitti khaino chwng joto samung chini youth rok chwng kwrak khai chwng bwskangni salo samung khainai. Belai hambai. Joto da 11ta district khajak na tei baki khajakya tongo? Tei khajakya kwrwi kha. Kaisa urban district tongkho Agartala yang circle ni. Omo ready no, omo announce khainai bwskangni salo. Miya je saklaijakmani Rajyopal ni phasingtwi, TTAADC ni je 28 seat no supung rwjakmani, tei khoroknwi je nominated bumung rwthani o Bidyut Debbarma bai tei khoroksa je Kaitor no rwjak kha. Abo twinai nongni motamot tamo? Abo to norok je list rwmani borokni bumung kwlaiya. Abo twinai nong khukhe tamo? Obo governor ni discretion. Governor bono hodoro bini final bono abo khlaio. Governor Rajyopal je khlaikha, tabuk chwng bo bono chao chaya ta hinya. Kintu democratically je ADC jeta conventional o ADC hoite jeta prostab thango, aborokno governor bo important ma rio. Swkang rok haino nugo. Ebong jora jora state government ni bo Rajyopal jodi mone khlaikha, abo nakha. Kintu conventionally abo haino haino hinwi chwng kuno dike chwng rai riya. Kintu chwng asa khlaimani je His Excellency Governor bo District Council ni official jeta chwng poila prostab rikha, abono bo gose nanai, abo tei chini bwkha tongmani, tabuk gose liya, tai yang Rajya Sarkar ni rok ri rikha ba tabuk paikha, oro chwng tai phirok thangya, ja wngkha bo wngkha, chwng abono gladly chwng grohon ma khlai. Sir, oro question kaisa tongo, sadharanto block chairman rwlaima jagao hwnkhe protibad khlai, protirod khlaio. Phiyaba je 28 seat ni bisingo kainwi important seat no abo hai khe andolon khaiwi yakar rwnani mane to phelai tongkha nokni to grass level bai high level o. Omo twi khe kunu kok sana? Ang bujiya kho, bai. BAC chairman chonglainano jagao hwnkha khe protibad khlaio. Tipra Mothani phaikhe. Constitution ebong administrative jeta abo tug and war wngwi tongmani. Abo cholino tongo tabuk. Chwngbo je jaga constitution ni tamo raida tong, obotwi rok chwng kheregwi chwngbo obono apply khlaio. Chwng kuno beain twi chini prosason rokbo beain twi khlaiya, jeta chwng buchimani, jeta khlai tongmani bo ain gotono ma wngo. Kintu state government abono overtake khlaio, overrule khlaio, obotwi chwng khwnao. Kintu ek somoyo ekta jagano jeta legal aspect tongmani, abono wngnai nango. Abo chini constitution ni Sixth Schedule ni jeta raida twi ta. Kintu Sixth Schedule jodi barao mane yong khlai, abono o panchayat hai tei chwngno khlai tongkha. Kintu District Council area jeta Sixth Schedule wng khlai, abo borao gosewi mane nai nango. Sir, abono ta, hwnkhe tabuk norok abono twi kunu andolon khailiya, je kainwi je nominated rwjakmani bagwi. Abo jeta dorkar chwng ain bo nainai, judiciary bo chwng nainai, tamo tamo bo pherlai tongmani bo bo jaga chwng bahai tei abo wngnani. Aboni chwng bo tei bo aisa achuklaiwi bwtwi rok chwng kisa study khlainai. Abo chini bwkhao tongo. Hwnkhe tabuk je Bidyut Debbarmano aro EM rwjakmani, MDC rwjakmani, abo to ta Tipra Mothani o hwnwi rwjak kha, abo bai khe norok kha phurjak de? Abo chwngba phaithung phaithung chini borok bai borok. Khe borok no bo chwng ma koyo, borok ni je positive siddhanto norok nanai, abo chwng welcome khlaio. Abo borok no chwng ma sao. Ebong Bidyut SSR, manoniyo Bidyut Debbarma bo swkang bo EM wngjak. Bono bo chwng struggle khlai phaimani, chini loge bo andolon khai phaimani. Bini bo bwkha haino tabuk bo bo uansuk tongkha. Bahai twi bo bini somajni bagwi tamo khlai mannai, oro uansugwi no bini je bwskangni chobano bahai ang ani bo nugwi bo August no Tipra Motha bo hapkha. Tabuk hapmani ulo phu bono MDC nominate khlaikha borok. Abo ba bini bektigoto bo tamo khlainai khlaiya, bini sakao chwng bo chwng yaphai rio. Na, Tipra Motha already hapjak borok MDC man thangkhe onno party tong thangya na bole? Na, nokni mote ma tamo, bo BJP na ta Tipra Motha? Bo Tipra Motha haphuno yang tei bini loge rok bono ri rikhong khe ba chwng hamjak ta, chwng welcome khlai ble bono. Norok sanya bono rwdi hinwi, to phan mankha. Hani bole. Norok sanya bole Bidyut no rwdi hinwi, MDC rwdi hinwi to sanmani kwrwi bole. Borok. Bidyut Debbarma no je MDC rwjakmani abo Tipra Motha ni kunu sanmung ya, hai phano rwi rijak kha. Oh. Abo norok khusi. Right. Bo ba borokni bo je jaga swkang tongmani, borok se bono nathong hwnmani rimani ba. Chini mothani chwng kwnwi rikha. Yang borok kwnwi rikha. O kwnwi ni bagwi kaisa bo chini oro hapjagwi tongkha. Hwnkhe bo ba tamo hwnnai bo bo jotono uansuk khlai sai mannai kha.